Ini adalah life cycle dari black soldier fly. Dimulai dari telur yang akan menetas setelah 3 hari. Setelah telur menetas, maggot akan memulai memakan sampah organik selama total 18 hari. Maggot yang sudah menjadi besar bisa langsung menjadi pakan alami untuk ternak. Untuk membuat indukan lalat BSF, maggot yang sudah menjadi pupa didiamkan selama 14 hari. Pada fase ini, pupa sudah tidak lagi membutuhkan makanan. Setelah itu, dari dalam tubuh pupa akan keluar dan menjadi lalat BSF. Pada fase lalat BSF ini, lalat hanya akan kawin dan bertelur. 100 gram telur lalat BSF bisa memproses 1 ton sampah.